Common cold atau selesma atau yang lebih dikenal dengan batuk pilek di kalangan masyarakat merupakan salah satu jenis penyakit infeksi saluran pernafasan akut atau ISPA. Penyakit ini ditandai dengan batuk, bersin, hidung tersumbat, dan nyeri tenggorokan. Sebagian besar selesma disebabkan oleh infeksi virus yang masuk ke dalam tubuh melalui mata, hidung, atau mulut. Selesma merupakan penyakit menular sehingga penyebarannya bisa terjadi melalui droplet ketika kita berbicara, bersin, atau batuk. Seseorang juga bisa tertular selesma apabila menyentuh benda yang terkontaminasi virus tersebut. Tindakan atau upaya pencegahan penularan penyakit infeksi merupakan tindakan yang paling utama dalam memutus rantai penularan penyakit. Puskesmas Manguharjo telah melengkapi pelayanan rawat jalan dengan menyediakan ruang pemeriksaan khusus yang diperuntukkan bagi pasien dengan gejala batuk dan pilek. Selain itu, Puskesmas Manguharjo juga menyediakan ruang tunggu khusus untuk pasien dengan gejala batuk dan pilek. Untuk mengoptimalkan pelayanan dalam pencegahan penularan batuk dan pilek, bilik khusus batuk pilek dilengkapi dengan tempat penyerahan obat serta penyampaian informasi obat kepada pasien. Kegiatan ini bertujuan agar pasien tidak perlu lagi mengantri di apotik, sehingga penularan infeksi dapat diminimalisir. Tempat ini berada di bagian depan area ruang tunggu khusus pasien batuk pilek yang dilengkapi dengan kursi dan meja, sehingga petugas bisa leluasa ketika memberikan pelayanan farmasi kepada pasien. Kegiatan optimalisasi pelayanan farmasi bilik khusus batuk pilek atau inovasi kami yang berjudul Nasibu Baik menjadi salah satu bentuk upaya pencegahan penularan penyakit infeksius di lingkungan Puskesmas Manguharjo. Setiap pasien yang melakukan pemeriksaan di Puskesmas Manguharjo dilakukan screening awal di bagian pendaftaran. Pasien dengan keluhan batuk dan pilek akan diarahkan untuk menuju ruang khusus yang berada di bagian depan sebelah selatan Puskesmas Manguharjo. Selanjutnya, pasien akan diperiksa di ruang pemeriksaan khusus yang tidak jauh dari ruang tunggu tersebut, tepatnya sebelah barat ruang tunggu tersebut. Hal ini dilakukan sebagai upaya membatasi kontak antar pasien dengan keluhan batuk pilek dan yang tidak mempunyai keluhan batuk dan pilek. Setelah dilakukan pemeriksaan, dokter akan meresepkan obat dan akan disiapkan oleh petugas farmasi. Setelah obat siap, petugas farmasi akan menuju ruang tunggu khusus untuk memberikan obat kepada pasien. Tidak hanya itu, petugas farmasi juga akan memberikan informasi yang dibutuhkan pasien. Dengan adanya inovasi ini di Puskesmas Manguharjo, upaya pencegahan penularan penyakit infeksi, terutama batuk pilek, dapat dilakukan. Selain itu juga memudahkan pasien dengan batuk dan pilek mendapatkan pelayanan kesehatan, terutama dalam memperoleh obat sesuai dengan keluhan yang dialami pasien.